Ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame kana high blood pressure, ũwau wa sukalĩ, thĩna wa metho na kwalw'a nĩ malenyũ nĩmo maũwau ala namba nene ya ene nthĩ ĩendee kũkitana namo wadinĩ sya Makĩndũ, Kĩboko, Twandu na Ngumo kĩlio mbungenĩ kya Kibwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Makueni. Kĩĩ kĩyumĩlilye ĩtina wa kambi ya mĩthenya ĩna kĩatĩanĩsyo ya ũiiti wa mana ĩla ĩtwaiwe isionĩ sya Mũlĩlĩ, Masalanĩ, Ngaka na Ũvĩlenĩ kauntinĩ ya Makueni nĩ ĩkundi ĩte ya kĩsilikalĩ ya Makĩndũ Children's Centre yĩ mũamba na ĩkundi ya kĩmbene ya International Assist Medical Mission, vala mbee wa ene nthĩ 2000 matethekie na ũiiti ũũ mayenda silikalĩ na makundi angĩ ma kĩmbene kwosa mũkondo ũũ nĩ kana kũmetaana kuma ngalama syĩ ĩũlũ sya ũiiti na kũtambũka mĩendo mĩasa maimantha ũiiti. Mũlei. Eunice Mwongo, ũla mũsũkũa wake ũnasiwe na thĩna wa kwĩtha na yĩima ngoonĩ yake, nĩ ũmwe katĩ wa ene nthĩ ala matethekie kambinĩ ya ũiiti wa mana kĩsionĩ kya Mũlĩlĩ wodinĩ ya Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni. Kambi ĩla ene nthĩ aingĩ ma maũwau asu ma kwambatwa nĩ nthakame na sukalĩ maiitiwe na kũnewa ndawa. Mambĩa nĩmasoma mavalũa ma ndakĩtalĩ meethĩa yĩima yĩu ti ya kũlindwa nĩ ndawa, nĩ ĩkekĩwa sengyalĩ kamina mwaka. Nĩthĩĩtwe na thĩna wa kwambatwa nĩ nthakame, na nĩ matukũ maseo ngĩnywa ndawa. Ĩndĩ ĩla nũkie kũu, ndinanyw'a ndawa, ĩndĩ nĩnatetheka. Nũndũ ĩla ngũthi ũnywa nĩ na mũĩkĩĩo wa ũmanya kana nĩngũvoa. Aka wethi wendete ndawa. Nĩkwenda tumĩte mũthenya ũmwe nĩkomete tu na mũuo. Na ndĩmina ũtũka ĩngĩ. Nũke ũndete ĩngĩ. Kwa hivyo sinalika mũuo. Na ndikalika Makĩndũ. Na nĩendee ona kũnthambangya. Ĩla wanengia ndawa vaa mũsyĩ, anenekawa nĩkĩte atĩ, ũu nesa, ũtanu. Sandy Brio nĩ mũtongosya wa ĩkundi yĩĩ ya International Assist Medical Mission ĩla yĩetete ũiiti ũũ yĩ mũamba na Makĩndũ Children's Centre ungu wa ũtongoi wa Winnie Baron. We at MCC will never be able to assure these children that they will always have a firm shelter to live in throughout their life. It's impossible. We can't even know what their future will hold. But we learned that if we can give them a sense of that shelter within their own hearts, that when they leave MCC, they can take that with them, and that hope hopefully will sustain them to give them the courage and the tenacity and perseverance to move on. The perfect example of that is our director, Thomas. He knows what these children have gone through, and that's why he's so incredibly effective, and the best mentor, the best advocate ever for our children. We've seen these horrible cases of people that have undiagnosed hypertension and diabetes that is totally out of control, and we can give them medicines. Our organization does fundraising to provide medicines for these clinics, and we try to give people 2 to 3 months of medication. Ndeto ila syakwata mbau nĩ director wa Makĩndũ Children's Centre, Thomas Mwanzi, ũla ayĩkĩthya nĩũendee kũneenany'a na afadhili kũĩkĩĩthya kambi ii nĩsyĩkĩwa mavinda elĩ kana atatũ kĩla mwaka. Wenda andũ angĩ ala mena ngoo ya kũtethya kwĩyumĩlya kũtetheesya nzikaĩonĩ sya kwaka nthĩ na ene nthĩ mena ũima wa mĩĩ. Nĩtũngĩe The Sikh Temple Makĩndũ mũvea wĩ mwanya nũndũ nĩmaetie lĩu, manenga ene nthĩ onthe ala meũkĩte ũiitinĩ. Nĩmakwatie lunch, lĩu wa mana kwĩsĩla ũfadhili woo. Kwoou nenda ũkũlya andũ ala angĩ matũtonya ũkwatĩanĩa namo moke nĩ kana wĩthĩe nĩtwakwatana moko tũisye ũndũ ene nthĩ matonya kũbenefit mũno kana kũkwata vaita mũnene ĩũlũ wa maũiiti aya ma mana. Mũtongoi TV kuma Ũvĩlenĩ, wodinĩ ya Ngumo, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Mũlei Mũlinge.